Jela bororok sakri khaya hingke kaijana puro buruni bungabu phabai goshi jagya ango kok banglai manogo pheba nasigi naike osungsaro jela sakri khainarok burui bekarokno gobang mano nahar manai nogo sing jelarok hingke naidi mungsa khaya hingke busuk kaisi saisini sai naharja aw sini jelarok life hingke busuk si kosto nai naidi pheba sing jelarok sakni kolam di khiglayei sakri khaya phano gothang tongsa sago thui tongsa nijini bihingno sariyale bothariya nasigi naidi osungsaro jelarok busuk kosto khlai nijini bihing busano pusiwei tong abo kebo wangchugujen nai jelarokni bagai sakri no simikta hamjagdi bokha kaham borok kaham abono bo naidi bini nini bahajuno nung sakri khaine bai kai ro hoka thigno nini bosajak anno khongo thangai hakjangma manya shanti manya hingke nini abosajak sakri khaine bai kajigai thangmani mungsao phana sugya bebang tiya kochbai thangbai nasi borok kaham chin naidi osungsaro rang puisano asuk ta khatungdi rang puisa nung thipuro nini logio thangya okok